Cúnastá goibh hastig leabhar faoin leabhar seo ar Leabhar-mheas siúd é Duinnín Bleachtaire ar an Sceilg. Leabhar le Biddy Jenkinson atá agus tá cúpla leabhar scríofa ag Biddy Jenkinson siúd é an dara ceann sa trá an chéad an ceann seo an tAthair Pádraig Ó Duinnín Bleachtaire le Biddy Jenkinson. Agus is cinál pastiche de scéaltaine Sherlock Holmes atá geisló seo. Haithan Sherlock Holmes go mórlumm mar scéalta agus mar rámaí radio agus banamsoltas na scanán agus leid. Ach tá sí seo anna bha. Tá sí cléisiú go an darcnú so níos fearr cégur tamó le mé chéceán. San chuid is mód na scéalta sa darcnúsach lunathe im lá clia. Agus rud bhíonna gceist ná tagan daoine chuig an tAthair Ó Duinnín atá athhabhailte mar bhleachtaire ag Biddy Jenkinson agus iann siad ar cabhartha agus cásanna a scaoile agus a leid agus sin ghfuil Sherlock Holmes féin a rointaine duna heachtarí amháin dó so Duinnín ar an Sceilg Duinnín agus an cúgarbán agus sin éonáis tedal a bhíonn ar fad. Agus go minic cinál tugtar an sanmhín ó ocail mar atá i bhoclóir an Duinnín ag a dús an scéal agus an sin cinál tigtar cén fág raibh an fóthaíal áirithe le focail áirithe bunathe ar an gás. Agus an ceann seo tá cinál luútar cinál fiú Bleachtaire fáincocht ar bhanam Arsène Lupin sin gur cinál cóhádóir de chuid Sherlock Holmes bhí an agus tá cúpla ceann na scéalta seo go anna granúir ar fad. Cuinim cén ceanna níos ach tá ceann amháin atá lunathe ar an lá chéine atá Ulysses an agus cinná casan Duinnín sinam le príomhcharachtar príomhcharachtar Ulysses sa leir le náisiúnta agus tá sé sin simú go maith. Is dócha bhfuil eolalas ag daoine ar an bhoclóir mór grí seo de folklór Duinnín ceann mór a bhfuil a lán rudí deasa spéisiúla stigeann. Agus mar dearm tá roinnfá denna rudí simúla sin cinál tugad an solas sna scéalta sna gearséalta seo ag Biddy Jenkinson. Sin gur fáilsí ag roiint acu sna hirsí littere ach tá sí go má tá siad simúil tá plot má antú de an ná agus cinál tá sé simúil cinál saoil eile ar fad cinál tá lonthe beidir cé bliana hinna mar sin beagán níos simúla sin beidir agus táirlí rudí simúla an sin rud is mós beidir rá faoi cinál tá saoíocht a gceist le tá cuid acu anagranú ar fad agus tá siad simú agus níor thosa mé a léamh sin lucht gur chódom leabhar eile breanúir leabhar eile bathasnéis an Duinnín si é an ceann seo an ceann glas seo mar gur dúradh gurbééis sin an fág gur go bhór Biddy Jenkinson inspráid áirithe an leabhar seo scríomh agus an tAthair athhabhlú mar bhleachtaire agus ní gach an céad capital sa leabhar seo a léamh le tuiscint áir sin rud a forma hain. Ach tá rud amháin ar ilm faoine scéalta ní is agam cé có sásta is a bheith an Duinnín ach féin nó bhaointear mar tá roint den is dó go luchan an le nniu ag an Duinnín ach os rud é gur fear néamh a bhíon níos agam an néontóg sé le cuidas na heachtarí a chuirtar ina le ach ar nómlan leabhar deas tainmhach agus saoíocht agus grabhann an mulam go mór.